si è scelerati e la famiglia di questa macchina a saluto come ti dico però sempre con me e vi dico solo una cosa bella oh dio oggi ho fatto io ho fatto bella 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 aspetta spostatevi spostatevi raga no da bene Ruggero Ruggero che mi dovete devo cederlo no come dici sempre tu non esiste salficcia senza sfago dov'è il mio bicchetto devo cederlo eccolo questo questo io lo faccio nooo mi fa fare una pezza no non lo voglio se lo bevo io lo beve Giulia è il meglio lo beve Giulia vai ti piace il regno perché somiglia a bergamasco somiglia un po' oh oh che cazzo è scendo il legno il tiro la discetta mi devo fermare ma tutto chi è Ruggero ripallo mmmm il bastotto si è alle pinne e anche il cappello si è su Ruggero e il subacco anche il e il